Hallelujah. Nchirindete yese nensensi. Mama ke munte ke moni ke ngakurutacho. Nchini hili. Oi. Okay. Okay. Never yane yaleron tate komunyoka immediately pa kebirisia. Ntate komunyoka kebirisia. Chikanisa chionsi pitali birisia biyo kalende birisia mbirio na kanisa chinde chionsi. Tali asobo beko kwanira abarandi. Mbuja to bakwane nombara bwase never. Abarandia mwezi biko runzenze kurupa kole ko sangire sataka gotira paka mu pastor yo monene mbaka no mufata straight mbuya to kwane robo ene bomanyekane na inwa maene tigamba rusia magozo Yesu Kristo atumetugocha senseye gotoboria bali tuwazirire bali tosireti oboroso Yesu agacha atoborie Yesu agacha gakwa sengenju yaitu aba pastor bansaiga buna toleiga pastor bansaiga buna toleiga mwanjire chibese kaki mwanjire chibese nyasaye tata kaki bakonye tatu minto bakonye mona none bakonye ngwa baeto burandia ngwa baete baturandirie na barandi bale baho kabisa pi lakini ebese yazaliri tata eli yaite to mwana ogo ai manyango mu pastor ko murangeri aiche ko gosabera aba banda abaumini bamatenga kiuma toli no morebi pastor teonyo karo morebi oyiayo ntori oitindi koendo okay asenge njoma etenga ki no morebi na batatuare enibo okay no problem okay bona kwarangeri gosene mekutano mbali bona utagetirinde abantu bachichega abo yani neba no umuntu okobiriri achichega abo atugameze atakere gosaberu pastor moko moseli aba pastor gakingi kiabalire gakini beye gaki gotokansa gakini beye gotokansa mwatiga chingondi cha nyasaye chigosira busabusa mwatiga chingondi cha nyasaye chigosira busabusa gaki nono yo murwete Yesu gote nonera no balenge na Yesu akamuru gaki pastor aba pastor na barandia baumini abantu bose bibaho kwanire tare nyasaye ntate mbatebi na abasoroire ngosiri morenzeye igoro yenibo wapemberezi warazi wasorori mama ke muntoma ngabono karati ganda rakubuli nkorangelinde Lucas ndangeli mukate bachichega ige kanisa yaitu nga karati kabo Lucas kali to karangeli maybe nsachine ngosiba kakali ngosiba kakali bona rende lolio ngayago cha gotorekera ngonye tuli ko murandeli pastor lakini aba pastor abarakini tikamba tebiga muliko kunu ni manyetaro echiri chinsase lakini ntatengo tebiga amaana nyasaye aba pastor randeli abantu banyasaye batolike tika nechibesa ebesa mpada ebesa naburanyore nabugocha onyore ebese lakini randeli abantu banyasaye batolike gaki aba pastor baito tabatali please ngabono ini na igole kanisa kagene sana okay ngakimoroche tabatali please tiga koligererio omonto ngoyo no munyaibe mono oyo tindi go chikomosabera oyo no munyaibe mono tindi chikomosabera unless nyasao gotebi ngaki yayo ikaramo tiga ebirecha bya igoro bire enaro na beko nyarekana ebirecha bya igoro bire okay onyabire igoro na nyasao gokaniri abwarororyo tingo gopinga lakini ngonya nyasaye tata ori igoro orweto mwana yo mamoima gocha senseye omonto omini gocha asaberwe tabatali pastor wacha mchezo tiga machesa imubuate tabatali nchenko basomera immediately on the spot ekiagera omoiko nyasaye nimbuate njena batabi ngankereki sabira abantu bonsi ipi igere batuleke nyasaye tata niga urweto mwana yo mamoima gocha senseye igere abantu bonsi bakoreki batuleke barore uburuti bwa kare na kare nonye nabaiga batali asare na tebete ngaki mbonzi onde bwensi ora atureri taria Yesu Kristo na kumwegena wikarore uburuti bwa igoro ikonko batebya pastor tafadhali siwapembere siwarazi wasoroli tigagochora abantu mukurandiria never